Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto menemui Presiden Amerika Serikat Joe Biden di Istana Kenegaraan Amerika Serikat atau White House atau Gedung Putih pada Selasa 12 November 2024 pagi waktu setempat. Kedatangan Prabowo ke tempat berkantornya orang nomor 1 di Amerika Serikat tersebut disambut hangat Presiden Amerika Joe Biden. Pertemuan antara dua kepala negara ini membahas berbagai isu, termasuk penguatan kerjasama Indonesia dan Amerika Serikat dan tantangan di dunia saat ini seperti situasi di Gaza dan Laut Cina Selatan. Begitu juga dengan tantangan global, termasuk situasi di Gaza. Biden dalam pertemuan itu sambil membaca teks mengakui bahwa selama 75 tahun hubungan kerjasama yang erat antara Indonesia dan Amerika Serikat adalah hubungan terkuat yang pernah ada. Dan keduanya berkomitmen untuk melanjutkan kerjasama yang telah terjalin agar lebih komprehensif. To mark an important anniversary, 75 years of diplomatic relationship with Indonesia and the United States. 75 years. I'm proud that the partnership between our countries is stronger than it's ever been. And today we're going to discuss how we continue to strengthen that partnership. First, in my view, by advancing free and open Indo-Pacific with ASEAN at its center. As two of the largest democracies in the world, it seems to me our nations have a special responsibility in this vision. Second, fighting the climate crisis. Indonesia is a critical player in the clean energy transition. And third, by building a secure and resilient supply chain. And finally, by deepening our comprehensive strategic partnership that includes deepening our security cooperation. We'll discuss also global challenges, including in Gaza and the South China Sea, with Mr. President. I'm looking forward to our discussion and welcome. I'd like to have you here on the floor. Sementara itu, Presiden Prabowo secara langsung menganggap bahwa Amerika Serikat juga merupakan negara sahabat yang baik. Diakui Prabowo bahwa Amerika Serikat adalah salah satu negara yang mengakui perjuangan kemerdekaan Indonesia. Prabowo mengatakan, Amerika Serikat bagi kami adalah teman yang sangat baik. Amerika Serikat mendukung kami dalam perjuangan kemerdekaan dan membantu kami berkali-kali pada saat kami membutuhkannya. Prabowo juga akan berusaha untuk meningkatkan hubungan Indonesia dan Amerika ke tahap yang lebih baik ke depannya. Thank you, President Biden. Thank you for receiving me. I also would like to thank you. You phoned me yourself upon my election. And Great victory. yes, thank you very much. And then finally, I could make it, and you received me today. United States for us is a great friend. United States supported us in our struggle for independence and helped us many times in our time of need. Therefore, I will work very hard to strengthen Indonesian-United States relationship, and I would like to work towards this end. That we have a strong cooperation. Once again, President Biden, thank you very much for. Thank you. Look forward to our discussion. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Pada kesempatan yang sama saat kunjungan Prabowo ke Amerika Serikat, menyempatkan diri bertemu dengan sejumlah warga negara Indonesia yang telah bermukim di negara tersebut. Mulai dari pejabat pemerintah yang bekerja di KBRI, sampai dengan para mahasiswa Indonesia yang sedang menuntut ilmu di sana.